1.1 trillion kwacha imeneyo ndi ndalama yomwe ikuyenera kugwiritsidwa ntchito muzichitachito zothana ndi matenda amalingo malingana ndi Malawi National Malaria Strategic Plan. Anthu ena olemera ngati achina Bill Gates nawonso akuyika ndalama zawo zambiri zopitirira $200 billion kuti kafukufuku wa matenda amalungo apite patsogolo. Zili chonchi chifukwa choti ngakhale ndalama zambirimbiri zawonongedwa kale makampeni, mosquito net, radio program ambirimbiri kuti dziwitsa ife za kuopsa kwa malungo, imfa za malungo zikupitirirabe. Mwachitsanzo mu chaka cha 2023 anthu okwana 1670 anafa ku Malawi kuno chifukwa cha malungo. Namba imeneyi imenera kutsika mu 2024 koma anthu 2252 mu 2024 anamwalira ndi malungo. Ambiri ife tinadwala malungo, mwinanso tinatayapo okondedwa chifukwa cha malungo. Koma mwina sitimvetsetsa bwinobwino kuti chifukwa chani kodi malungo amapha. Udzudzu omwe uziona omwe timakhala nawo tsiku ndi tsiku. Lero tiye tiphunzire chifukwa chenicheni malungo amapha. Pali mitundu yambirimbiri ya udzudzu, koma udzudzu wa mtundu wa Anopheles waukazi ndi omwe umanyamula tizilombo toyambitsa malungo. Udzudzu umenewu umasunga tizilombo toyambitsa masaya mwake. Si udzudzu wonse omwe umamwa magazi. Udzudzu wa umuna umamwa nectar, timajuice, timashuga tamuzomera kapena maluwa. Udzudzu wa ukaziku ndi omwe uli mavampire, umakonda zoyamwa na magazi. Ukatiluma muja tizilombo ta udzudzu tija timayenda mwaphe ndi ukabisala muchiwindi muliva. Ochoka ku Malawi kwathu kuno wa Plasmodium falciparum umatha kubisala muchiwindi kwa masiku awiri mpaka masiku 10. Apena amatha kunena kuti umatha kupitirira kubisala mpaka masiku 30 muchiwindi muja ulipe. Nthawi imeneyi timakhala tisakudwala tikumva bwinobwino ndithu. Inenenso pano kuti pali mtundu wina wa malungo omwe umatha kupezeka ku Malawi kuno koma sutchuka kwambiri omwe umatha kubisala muchiwindi mmenemu kwa miyezi yokwana 8. Ndiyoti mutha kulumidwa ndi udzudzu ngati lero mu January ndikupita ku skulu ku UK kodi kulibe udzudzu. Mu May ndikudzadwalika kwambiri madokotala kumanena kuti ifeto sitikupeza ndi china chicho, sitikupeza matenda ena aliwonse m'thupi mwanu. Ali malungo anabisala kwanu mu December aja. Chabwino tiye tipitirire. Kachirombo kamodzi kapena kuti kadzira kamodzi komwe kabisala mu liver kamatha kubereka timazira tina 10,000. Ndengati olo udzudzu unakusiyira kadzira kamodzi utha kudwalika ndithu kwambiri chifukwa chokuti udzudzu umapitirira naberekana, ndipo tikuberekana nako susira pompa yayi. Ukatuluka mu mbindikiro wake muchiwindi muja umalowano mmagazi, magazi ofira ma red blood cells. Kachirombo ka malungo kaja kakamatuluka mu mbindikiro wake mu liver muja muchiwindi kamazivindikira ndi umbrella yofanana ndi chiwindi chija. De asilikali achitetezo anthupi mwathu samaonanso ngati pali vuto lina lililonse ya. Mu magazi ofira muja malungo aja amabalananso kubalana mpaka na kagazi kofira kaja kamafika pofufuma ndikuphulika. Nthawi yomwe timagazi tofira ma red blood cells akuphulikamo ndiyomwe timayamba nokudwala chifukwa chokuti thupi lathu limakhala likutulutsa ma poison osiyanasiyana. Thupi lathu limatentha, timayamba kunjenjemera kaya kusanza ndi zina zotero. Koma imvani izi, malungo ndi ochenjera kwambiri. Pamene tizilombo tina ta malungo tikuphulika nkutipatsa ife matenda, tina timakhala tikuberekana. Ma red blood cells magazi ofira ena aja tikukula, tikunenepa, tikuberekana mmene muja. Kenako tikakhwima timazaphulikanso. Zimenezi ndi zomwe zimapangitsa kuti anthu ambiri tidelere malungo, tisamwe mankhwala msanga chifukwa choti timazadwala kunjenjemera kutani, kenako timazakhala bwino kwa nthawi yayitalibe choti gulu lina lija limakhala silinaphulike. Uzakhala bwino 2 minutes ndikuzadwalika, uzakhalanso bwino 2 minutes ndikuzadwalika. Mama watu koma naona anaenda bwinobwino amapita kuntchito, madzulo ake maliro wandoyika mmawa. Amatizemberera ndithu kuyenda mwachinunu mthupi mwathu. Mene ndakamba chonchimu anthu ambiri mukudziwa kale kuti ngati malungo akupangitsa kuti ma red blood cells magazi ofira aphulike chonchi ndi kuti magazi aja achepa mthupi. Chifukwa chokuti tizilombo chomwe taphulika tija timapitanso kukalowa magazi ena mpaka na asowe mtengo ogwira magazi athe ndithu mthupi. Ndiye muganize magazi ofira ndi amene amanyamula mpweya wa oxygen kupita mthupi mwathu monse. Nepa ndikuti mpweya supita ku mtima kwathu, supita ku ubongo kwathu, supita ku impsyo, chiwindi ndi ziwalo zathu zina zofunikira kwambiri. Ndiye ngati munthu ulibe mpweya umafa si choncho, ndi ziwalo zijaso zimayamba kufa. Sichokhala chonso iyayi, magazi omwe agwidwa ndi malungo amasanduka ngati chingamu, ngati phula, amakhala omatamata. Ndiye magazi aja amayamba kumatika matika makhoma
a njira za magazi, ma blood vessels, zimapezeka kuti njira zathu za magazi zija zikutsekeka, zikubloka. Nanga simukhala ngati mukumata mophula mmene mucha lathu lonse kuyambira kumutu mpaka kuphazi pamakhala timalodi block tosiyana-siyana ta magazi kuti magazi akukanika kudutsa. Zimenezi zikachitika mu ubongo, munthu umatha kukomoka, kukhala mukoma. Zikachitika mu nsengwa ya mayi oyembekezera, mu placenta, mwana amatha kupitirira. Zikachitika mu impsyo zako zimatha kufa ndithu kukhala mu kidney failure. Malungo amathanso kupangisa kuti sugar wanthupi mphamvu zikhale zochepa nthawi zonse. Onse ayambira patient kumubaya glucose sazakwera kumangofoka munthu. Zonse zindikukamba apazi muganize zikuchitika mwa mwana yemwe ali kale ndi magazi ochepa. Chifukwa ana ambiri amamwalira ndi malungo, the infection is too overwhelming for them. Amawatenga kwambiri ana malungo. Malungo sikufoka, sikutentha thupi, sikusanza. Nkhondo yeniyeni ya malungo imamenyedwa mthupi mwathu, m'magazi mwathu. Tiyeni tidziteteze ku udzudzu, tiyezese malungo msanga ngati tikumva kutsinatsina nthupi, komanso tiyambe kumwa mankhwala mwa msanga ndi mwa ndondomeko. Malungo atha kumpeza wina aliyense, ndiye tiyeni tagaire anzathu video imeneyi tidziwe kuyipa kwenikweni kwa malungo tikhale otetezeka. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.